Ислъамым и ущиехэр. Тхылъыр къабыл ищӏащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и муслъымэнхэм я дин ӏуэхущӏапӏэм и щӏэныгъэлӏхэм я советым. Адыгэбзэкӏэ зэзыдзэкӏар Тхьэмокъуэ Барэсбийщ. Тхылъхэр макъкӏэ проектыр игъэхьэзыращ Тхьэкъуахъуэ Ӏэуес. Къеджэр Хъуэст Алимщ. Мы макъкӏэ едгъэтхыр тхылъу къыдэкӏащ минитӏрэ тху гъэм. Тхылъхэр макъкӏэ проектыр зыгъэхьэзырам тхыгъэкӏэ хуитыныгъэ яримытауэ, нэгъуэщӏхэм щэн-щэхун мурадкӏэ сыт хуэдэ макъзехьэкӏи традзэну хуиткъым. Пщӏэншэу сыт хуэдэ макъзехьэкӏи тридзэу, псапэу иугуэшыну хуитщ гукъыдэж зыщӏ дэтхэнэми. Макъкӏэ япэ егъэтхыгъуэщ. Налшык къалэ, 2020 гъэ. Ислъам ущиехэр. Алыхьу Тэхьэлам жиӏащ: Яжеӏэ, фыкъакӏуэт, сэ сыкъыфхуеджэнщ фи Тхьэм хьэрэм фщищӏахэм. Езым зыри ӏыхьэгъу хуэвмыщӏ, адэ-анэм фахуэфӏэрафӏэ, тхьэмыщкӏагъэм къыхэкӏыу фи бын фымыукӏыж. Дэ ахэри фэри фытпӏынщ. Мыхъумыщӏагъэм фыбгъэдэмыхьэ, нахуэуи щэхууи. Псэ фымыгъэн, хуит Алыхьым фыхуимыщӏамэ. Аращ езым и ущиер къывгурыӏуэмэ. Ибэм и мылъкуми фемыӏусэ, езыр балигъ хъуху, вгъэбэгъуэнкӏэ фӏэкӏа. Пщалъэмрэ шэчалъэмрэ захуагъэкӏэ фрилажьэ. Дэ зы псэми хузэфӏэмыкӏын тетлъхьэркъым. Фыщыпсалъэкӏэ пэжыр жыфӏэ, фызытепсэлъыхьыр фи благъэу щытми. Алыхьым къалэн къыфщищӏахэр нэгъэсауэ вгъэзащӏэ. Аращ езым и ущиер, зыщывмыгъэгъупщэ. Аращ сэ си гъуэгу захуэр, фрикӏуэ абы. Нэгъуэщӏ гъуэгухэм фытемыхьэ, Алыхьым и гъуэгум фытрашынщ. Ар абы и ущиещ, фыфӏэлӏыкӏ. Аль-Маидэ сурэм щыщу зи гугъу тщӏа ӏэят гъуэзэджэхэм теухуауэ Алыхьыр арэзы зыхуэхъун Ибн Масхьуд жиӏэгъащ мыпхуэдэу: Алыхьым и лӏыкӏуэм ткӏийуэ къалэн къытщищӏахэр зэзыгъэщӏэну хуейр мы ӏэятхэм къреджэ. Ткӏийуэ къалэн къытщищӏахэр псалъэхэр щыхьэт тохъуэ мы ӏэятхэр зэӏубзу, зи дерсхэр зэхъуэкӏыныгъэншэу зэрыщытым. Ибн Аббасу Тхьэр арэзы зыхуэхъунми и псалъэщ мыхэр. Аль-Маидэ сурэм хэтщ ӏэят зэӏубзхэр, фӏыцӏагъэ лъапӏэм и анэу плъытэ хъунухэр. Къурӏэным фӏыуэ хэзыщӏыкӏ щӏэныгъэлӏхэм языныкъуэхэм къызэралъытэмкӏэ, мы ӏэятхэм къызэщӏаубыдэ ущиипщӏ, ислъамым къыпкърыкӏауэ, фӏэщхъуныгъэр, унагъуэр, обществэр гъэбыдэным хуэщхьэпэу. Ӏэятищ къэтхьам и япэрейм хохьэ ущиитху, етӏуанэрейм ущииплӏ, ещанэрейм зы ущие. А ӏэятхэм ящыщ дэтхэнэри еух къыхуеджэныгъэ щхьэпэкӏэ. Аращ езым и ущиер, зыщывмыгъэгъупщэ. Ари щыхьэт тохъуэ фарзхэм я мыхьэнэр зэрыиным, ахэр Алыхьу Тэхьэлам къызэрыбгъэдэкӏам, цӏыху дэтхэнэми, дунейми ахърэтми къызэрыщыхуэщхьэпэнум. Алыхь иным жиӏащ: Яжеӏэ, фыкъакӏуэт, сэ сыкъыфхуеджэнщ фи Тхьэм хьэрэм фщищӏахэм. Апхуэдэ щӏыкӏэкӏэ лъапӏэу лъагэм и лӏыкӏуэм, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын, унафэ къыхуещӏ цӏыхухэм къалэн ящыщӏыну, Тхьэм фӏэмыдурысхэр, хьэлэл къахуимыщӏахэр зыгурагъэӏуэну. А унафэр къыщыкӏуэр фӏыцӏагъэ лъапӏэм нэхъ пасэу белджылы къыщыхъуа нэужьщ, цӏыху къызэрыгуэкӏхэри диным и лэжьакӏуэхэри езыхэм хьэлэл зыхуащӏынумрэ зыхуамыщӏынумрэ къыхахыну зэрыхуимытыр, абыкӏэ хуитыныгъэ зиӏэр Алыхь лъапӏэр зэрыарар, абы мыпхуэдэу зэрыжиӏар: Фи жьэм къихь пцӏыр жывмыӏэ, мыр хьэлэлщ, мыр хьэрэмщ жыфӏэу Алыхьым пцӏы тефлъхьэу. Алыхьым пцӏы тезылъхьэхэр ехъулӏэркъым. Апхуэдэ хуитыныгъэ зиӏэ Алыхь иным и лӏыкӏуэм, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын, хуигъэуващ цӏыху псори зригъэдаӏуэу Тхьэм хьэрэм къащищӏахэм къахуеджэну. Абыхэм ящыщу япэрейр мыпхуэдэу мэӏу: Езым зыри ӏыхьэгъу хуэвмыщӏ. Алыхьым къищынэмыщӏауэ нэгъуэщӏ зыгуэрым ухуэпщылӏыныр хьэрэмхэми гуэныхьхэми я нэхъ ин дыдэщ. Хъыбару яӏуэтэж, Алыхьыр арэзы зыхуэхъун Ибн Масхьуд мыпхуэдэу жиӏэгъауэ: Зэгуэрым сеупщӏат, Уэ Тхьэм и лӏыкӏуэ, сыт хуэдэ гуэныхьра нэхъ ин дыдэр? Бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын, жэуапу мыр къызитащ: Гуэныхьхэм я лейр укъэзыгъэщӏа Алыхьым нэгъуэщӏ зыгуэрыр хуэбгъэдэнырщ. Апхуэдэ гуэныхьыр къыпхуэмыгъунщ. Аращ лъапӏэу лъагэм мыпхуэдэу щӏыжиӏари. Алыхьым игъэгъуркъым езым ӏыхьэгъу хуэпщӏыныр, ауэ абы нэхърэ нэхъ мащӏэр зыхуейм хуегъэгъу. Мажусийуэ ущымытыныр, Алыхьу закъуэм фӏэкӏа нэгъуэщӏ тхьэ гуэрым ухуэмыпщылӏыныр къэплъытэ хъунущ мафӏэм укъезыгъэлыфыну ӏуэхуфӏу икӏи ар диным и унэр зытещӏыхьа лъабжьэ быдэу. Апхуэмыдэу жызыӏэхэм, тхьэ куэд щыӏэу зи гугъэхэм езыхэр сыт хуэдизу бжьыфӏэу щытми, я лэжьыгъэхэр хъерыншэ хъунущ. Зи ӏуэху еплъыкӏэр зыхуэгъэкъэбзэжхэр, гъуэгу пэжым теувэжхэр гугъэ хъунущ, Алыхьу Тэхьэлам и нэфӏыр къыщыхуэнкӏэ, жэнэтым и хадэ телъыджэхэр псэупӏэу къылъагъэсынкӏэ. Къаӏуэтэж бегъымбар лъапӏэм Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын жиӏэгъауэ. Си деж къакӏуэри Джэбрэӏил къысхуихьащ хъыбарыфӏ, мыпхуэдэу къызжиӏэри. Уи ӏумэтым щыщу Алыхьым фӏэкӏа нэгъуэщӏ тхьэ гуэрым хуэмыпщылӏар ахърэтым кӏуа нэужь жэнэтым ихьэнущ. Езым зыри ӏыхьэгъу хуэвмыщӏ. А псалъэхэмкӏэ Алыхьу Тэхьэлам дыщегъащтэ мажусиигъэм и плъыфэ ӏэджэхэм, Тхьэм нэгъуэщӏ гуэр егъэщхьыным е гъусэ хуэщӏыным, абы и щытыкӏэр къигъэщӏахэм якӏэрылъхьэным. Псалъэм папщӏэ, апхуэдэ щытыкӏэхэр иӏа хуэдэу яӏуатэ Мэрем и бын Хьисэ. Ар, дауи, къемызэгъщ. Щыуагъэщ икӏи къуаншагъэщ тхьэ куэд щыӏэу къэплъытэныр Алыхьым къигъэщӏахэм ящыщ гуэрым, сэбэп къыпхуэхъункӏэ ущыгугъыу, гуауэ е къулейсызыгъэ къыщыплъэӏэскӏэ уелъэӏуныр, зыхуэбгъэщхъыныр, ухуэлӏыщӏэныр. Аращ зыри псалъэм мыбдежым мыхьэнэшхуэ щиӏэу къэлъытэн щӏыхуейр. Етӏуанэрей ущиер мыращ: адэ-анэм фахуэфӏэрафӏэ. А псалъэхэмкӏэ Алыхьу Тэхьэлам къалэну къытщещӏ адэ-анэм сыт и лъэныкъуэкӏи фӏыуэ дахущытыну. Тхьэм дыхуреджэ, дыкъэзылъхуахэм нэмысыншагъэ едмыпэсыну, зыкӏи зэи я жагъуэ дымыщӏыну. Алыхьу Тэхьэлам жиӏащ мыпхуэдэу: Уи Тхьэм унафэ ищӏащ, езым нэмыщӏ нэгъуэщӏым фыхуэмыпщылӏыну, фи адэ-анэми фӏыуэ фахущытыну. Языр е тӏури жьы хъуауэ къыпхуэнэмэ, къохьэлъэкӏыу къащумыгъэхъу икӏи уатемыкӏие, ӏэдэбу япсалъэ. Абыхэм гущӏэгъу яхуэщӏи уи щхьэр яхуэгъэлъахъшэ икӏи жыӏэ: Уэ си Тхьэ, мыбыхэм гущӏэгъу къахуэщӏ, сэ сыщыцӏыкӏум сызэрапӏам хуэдэу. Зэрытлъагъущи, Алыхьу Тэхьэлам зэрипхащ езым хьэрэмыгъэншэу хуэжыӏэщӏэнымрэ адэ-анэм пщӏэ яхуэщӏынымрэ. А ӏуэхугъуэхэм я мыхьэнэр зэрыиныр къыхигъэщу, абыхэм дазэрыхуэсакъыным дыхуриджэу. Къурӏэн ӏущым блэнейрэ къыщокӏуэ адэ-анэм тэмэму дазэрыхущытыпхъэм теухуа дерсхэр. Абы щыхьэт тохъуэ Алыхьым и лӏыкӏуэри, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын. Къызэраӏуэтэжымкӏэ, Тхьэр арэзы зыхуэхъун Ибн Масхьуд еупщӏат бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын, сыт хуэдэ ӏуэху Алыхьым нэхъыфӏ дыдэу илъагъур, жиӏэри. Абы мыпхуэдэ жэуап къритащ: И чэзууэ ящӏа нэмэзыр. Итӏанэ-щэ, щеупщӏым, къыжриӏащ, адэ-анэм пщӏэ яхуэщӏыныр. Къищынэмыщӏауэ къаӏуэтэж Тхьэм и лӏыкӏуэм Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын жиӏауэ. Унэхъуащ зи адэ-анэр жьы хъухункӏэ къыбгъэдэса пэтрэ жэнэтыр къэзымылэжьыфар. Ещанэрей ущиер. Фи бын фымыукӏыж, тхьэмыщкӏагъэм фыщышынэу. Дэ ахэри фэри фытпӏынщ. Адэ-анэм пщӏэ хуэщӏыныр бынхэм къалэн ящищӏа нэужь, Алыхьу Тэхьэлам адэ-анэми къалэн ящещӏ я бынхэр фӏыуэ ялъагъуну, апхуэдэ щӏыкӏэкӏэ дэтхэнэ унагъуэми фӏыуэ зэхущытыныр, зэрылъагъуныр, зэрылъытэныр хабзэфӏ щыхъун папщӏэ. Унагъуэр обществэм и лъабжьэщ. Ислъамыр хущӏокъу обществэр быдэу, зэкъуэту зэрыпсэуным. Абы и цӏыхухэр я хуитыныгъэхэмрэ къалэнхэмкӏэ зэпыщӏауэ, зэгурыӏуэу, нэмыс яку дэлъу зэрыщытыным. Алыхьу Тэхьэлам бынхэм адэ-анэр фӏыуэ ялъагъуну зэрахуигъэувам хуэдэу, Адэ-анэми къалэн ящищӏащ я бынхэм фӏыуэ кӏэлъыплъыну, гъэсэныгъэфӏ иратыну, арыншамэ, гуэныхьхэм я нэхъ ин дыдэр къызэрахьынур яжриӏэри. Къызэраӏуэтэжымкӏэ, Тхьэм и лӏыкӏуэм Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын жиӏэгъащ. Цӏыхухэр гуэныхь нэхъыбэ хуейкъым, жыхьэнмэм хадзэн папщӏэ жыхуиӏэщ, ипӏыну и фарзыр хьэулейуэ къыдинэмэ. А гупсысэр зыхэлъ нэгъуэщӏ зы хьэдиси къаӏуэтэжыгъащ Абу Даудрэ Муслимрэ. Алыхьыр арэзы зыхуэхъун Ибн Масхьуд мыпхуэдэу жиӏэгъащ. Зэгуэрым сеупщӏат, Уэ, Алыхьым и лӏыкӏуэ, сыт хуэдэ гуэныхьра нэхъ ин дыдэр? Бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын, жиӏащ, Укъэзыгъэщӏа Алыхьым нэгъуэщӏ зыгуэр хуэбгъэдэнырщ. Итӏанэ-щэ сеупщӏащ. Бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын, жэуап къитащ, Уи быныр пхуэмыгъэшхэну къэплъытэу букӏыжынырщ. Аргуэру сеупщӏащ, итӏанэ-щэ? Бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын, жиӏащ, Уи гъунэгъум и щхьэгъусэр бгъэфызынырщ. Итӏанэ Алыхьым и лӏыкӏуэр къысхуеджащ мы псалъэхэр зыхэт аятхэм. Алыхьым нэгъуэщӏ тхьэ ӏыхьэгъу хуэзымыщӏхэращ гущӏэгъущӏым и пщылӏхэр. Хабзэншагъэкӏэ псэ хей зымыгъэнхэращ, зинэ зымыщӏэхэращ. Мыпхуэдэр зыщӏэм гуэныхь къехь, абы къемэт махуэм хьэзаб тӏуащӏэ къытралъхьэнущ икӏи пудауэ игъащӏэкӏэ мафӏэм хэсынущ. Къызэраӏуэтэжымкӏэ, бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын, жиӏэгъат мыпхуэдэу, Алыхь иным хуит фыкъищӏакъым, фи анэхэр пщӏэкӏэ, нэмыскӏэ вгъэщӏэхъуну, маржэ жыфӏэуи къалъхуагъащӏэ хъыджэбз цӏыкӏухэр зэрыпсэууэ щӏэфтӏэну. Сабийхэр укӏыныр бгъэзэхуэн хуейуэ къэзыгъэув щхьэусыгъуэ гуэри мы дунейм теткъым. Зи гугъу тщӏа ӏэятыр зытеухуар тхьэмыщкӏагъэм къыхэкӏыу джахьилие зэманым зи быныр зыукӏыж зэрыщыӏарщ. Къищынэмыщӏауэ, нэгъуэщӏ ӏэятми къыхощ сабий пхуэмыпӏынкӏэ ушынэу букӏ зэрымыхъунур. Алыхь иным жиӏащ, Фи бын фымыукӏыж тхьэмыщкӏагъэм фыщышынэу. Дэ ахэри фэри фытпӏынщ. Къурӏэным къыхощ, шынагъэм, къулейсызыгъэм къыхэкӏыу хъыджэбз цӏыкӏухэр букӏыныр хьэдэгъуэдахэу зэрыщытыр. Алыхьым и псалъэщ мыхэр. Псэууэ щӏатӏа бзылъхугъэм щеупщӏкӏэ, сыт хуэдэ гуэныхькӏэ яукӏа жаӏэу. Алыхь ину фӏыр зи ӏэужьым и пщылӏхэм къахуищӏа тыгъэ нэхъыфӏхэм ящыщщ щӏэблэкӏэ къазэрыхуэупсар. Алыхь иным жиӏащ, Алыхьым фэ фщыщу щхьэгъусэхэр къывитащ, фи щхьэгъусэхэм быни, быным я быныжи къащӏигъэхъуащ, шхыныгъуэфӏхэри къывитащ. Атӏэ ахэр пцӏым, тхьэнэпцӏхэм дауэ еувалӏэрэ, Алыхьым и фӏыщӏэр ягъэкӏуэду? Фӏыгъуэ зратауэ фӏыщӏэ зымыщӏым и нэщэнэщ ар сабийхэм гулъытэншэу, дыджу зэрахущытыр, ахэр шынагъэм, къулейсызыгъэм къыхэкӏыу щиукӏи къызэрыхъур. Сыту жыпӏэмэ, Алыхьу Тэхьэлам езым и пщэм дилъхьэжащ и пщылӏхэр ипӏыныр. Алыхь иным жиӏащ, Дунейм зы псэущхьи теткъым, и шхыныгъуэр Алыхьым къримыту. Мыпхуэдэуи жиӏащ Алыхь иным, Сыт хуэдиз псэущхьэ щыӏэ, и шхыныр хьэрчэт хуэмыщӏыжу? Алыхьым фегъашхэ ахэри фэри. Бегъымбарым Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын и псалъэщ мыхэри. Ипэжыпӏэкӏэ нур лъапӏэм зыхызигъэщӏащ псэхэм ящыщ гуэри зэрымылӏэнур, къыхуагъэува пӏалъэр имыухауэ, и уахътыр къэмысауэ. Еплӏанэрей ущиер. Мыхъумыщӏагъэм фыбгъэдэмыхьэ, нахуэуи щэхууи. Мы фарз щхьэпэр зыхуэунэтӏар ислъам обществэр гъэкъэбзэнырщ. Ар мыхъумыщӏагъэхэм ящыхъумэнырщ, и кӏуэцӏкӏи, и щӏыбкӏи узыншэу икӏи теплъафӏэу щытын папщӏэ. Мыхъумыщӏагъэ псалъэм къызэщӏеубыдэ гуэныхь, емыкӏу зыхэлъ ӏуэхугъуэ ӏэджэхэр. Псалъэм папщӏэ, апхуэдэхэм ящыщу къэплъытэ хъунущ сабийхэр укӏыныр, Алыхьым хуит дызыхуимыщӏам и псэр гъэныныр, нэгъуэщӏхэри. Мыбдежым Алыхьым и псалъэхэу нахуэуи щэхууи жыхуиӏэхэр нэхъ зыхуэгъэзар зинэ зыщӏэхэрауэ къэплъытэ хъунущ. Апхуэдэу щыт пэтми, ущием дыкъыхуреджэ сыт хуэдэ гуэныхьми зыщыддзеину. Къурӏэн лъапӏэм мызэ-мытӏэу къыщокӏуэ апхуэдэ дерсхэр. Къэбгъэлъагъуэмэ, Алыхьу Тэхьэлам жиӏащ мыпхуэдэу, Яжеӏэ, Си Тхьэм хьэрэм ищӏар цӏапӏагъэращ, ар нахуэми, ар щэхуми. Мыдэӏуэныр, лажьэ зимыӏэм зэран хуэхъуныр, Алыхьым ӏыхьэгъу хуэпщӏыныр, ар къэзыгъэпэжын къыщримыгъэхакӏэ. Алыхьым щхьэкӏэ фымыщӏэ жыфӏэныр. Етхуанэрей ущиер. Алыхьым хьэрэм ищӏа псэр фымыгъэн, хуит фыхуимыщӏамэ. Апхуэдэу жиӏэри, Тхьэр цӏыху гъащӏэм хъумакӏуэ хуэхъуащ. Сыт абы къикӏыр? Зыри хуиткъым цӏыхум илъ игъэжэну, Алыхьым иубзыхуа тезырхэр къимылэжьамэ. Тхьэм и лӏыкӏуэм, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын и псалъэхэмкӏэ жыпӏэмэ, цӏыхум илъ бгъажэ хъунукъым, ар муслъымэнмэ, Тхьэр игъэзакъуэмэ, сэ абы сызэрилӏыкӏуэм щыхьэт техъуэмэ, къуаншагъищым языхэзыр имылэжьамэ, щхьэгъусэ иӏэу зинэ имыщӏамэ, гъащӏэм гъащӏэр уасэ хуэмыхъуамэ, е и диныр ихъуэжу зыхэт жэмыхьэтым хэмыкӏамэ. А псалъэхэр зыхуэгъэзар муслъымэным и закъуэкъым, сыту жыпӏэмэ, муслъымэныщӏым хэхэсу нэгъуэщӏ диным иту щыпсэум, муахьэд жыхуаӏэм и гъащӏэри узэӏусэ мыхъунщ, тезырышхуэ гуэр къимылэжьамэ. Бегъымбар лъапӏэм Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын зэрыжиӏащи, муахьэдыр зыукӏам зэи къыщӏихьэнукъым жэнэтым и мэ гуакӏуэр. Цӏыху хей букӏыныр ислъамым идэкъым. Ар щӏэпхъаджагъэшхуэу къелъытэ. Абы теухуауэ Алыхьу Тэхьэлам жиӏащ, Мыӏуминыр бзаджагъэкӏэ зыукӏым ипшыныжынущ жыхьэнмэкӏэ, игъащӏэкӏи абы хэсынущ. Алыхьым и ней къыщыхуэнущ, нэлат кърихынущ, хьэзабышхуэри къыхуигъэхьэзыращ. Бегъымбарым Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын и ӏуэху еплъыкӏэри наӏуэ къэтщӏынщ. Абыи жиӏащ мыхэр. Ипэжыпӏэкӏэ, дуней псор зэтекъутэмэ Алыхьу Тэхьэлам нэхъ къищтэнущ, фӏэщхъуныгъэ зиӏэ цӏыху хейр яукӏ нэхърэ. Уеблэмэ, апхуэдэ цӏыхур щӏымрэ уафэмрэ щыпсэухэм яӏэщӏэкӏуэдауэ щытми, Алыхьым ахэр мафӏэм хидзэнущ. Зи гугъу тщӏа етхуанэрей фарзым иужькӏэ Алыхь иным жеӏэ, Аращ езым и ущиер къывгурыӏуэмэ. Аращ псалъэр зи гугъу тщӏа ущиитхуми хуокӏуэ. Абы къокӏ ущиитхуми мыхьэнэшхуэ зэраӏэри, ахэр Алыхьу лъапӏэу лъагэм къызэрыбгъэдэкӏари, апхуэдэу щыщыткӏэ егугъуу гъэзэщӏэн зэрыхуейри. А фарзхэм къахэкӏ дерсхэри, ахэр Алыхьым къыдита фӏыгъуэу зэрыщытри зэи зыщыдгъэгъупщапхъэкъым. Алыхь иным жиӏащ, Яжеӏэ, Фыкъакӏуэт, сэ сыкъыфхуеджэнщ фи Тхьэм хьэрэм фщищӏахэм. Еханэрей ущиер. Ибэм и мылъкум фемыӏусэ, езыр балигъ хъуху вгъэбэгъуэнкӏэ фӏэкӏа. Мы фарз гущӏэгъущӏым къалэн къытщещӏ зеиншэр гулъытэншэу къэдмыгъэнэну, абы и гъащӏэри и мылъкури тхъумэну. Зеиншэу ялъытэр балигъ мыхъуауэ зи адэр зимыӏэжырщ. Фӏыуэ щыӏэр зи ӏэужь Алыхь иным ткӏийуэ къыджеӏэ зеиншэм и мылъкур зэдмыхьэлӏэну. Хуит дыкъещӏ а мылъкур фӏыкӏэ къэдгъэсэбэпыну, хуэдгъэбэгъуэну. Къытхуидэнукъым къуаншагъэ кӏэлъызетхьэныр, щхьэхуещагъэ ӏуэхум хэтлъхьэныр. Зеиншэр анэмэт зыхуэхъуар хуитщ абы гугъу зэрыдехьым, и ӏуэхухэр зэрыдигъэкӏым, и мылъкум къызэрыхигъахъуэм къыпэкӏуэ пщӏэр зрихьэлӏэну. Ауэ а пщӏэр зыхуэдизыр езым зэрыфӏэфӏым хуэдэу имыгъэуву, мардэ, хабзэ щыӏэхэм езэгъыу щытын хуейщ. Алыхь иным жиӏащ мыпхуэдэу, Ибэхэм факӏэлъыплъ балигъ хъуху. Я акъыл тӏысауэ гу лъыфта нэужь, я мылъкур яӏэщӏэфлъхьэж. Зеиншэр балигъыпӏэм иува нэужь, абы и мылъкур дэтхэнэ муслъымэным ейми хуэдэу, узыхэӏэбэнкӏэ ӏэмал зимыӏэ мэхъу. Алыхьым зы щхьэусыгъуэ къигъэлъагъуэкъым муслъымэным и мылъкур зэпхьэлӏэныр игъэдурысу. Тхьэм и лӏыкӏуэми Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын жиӏащ. Дэтхэнэ муслъымэнми ихъумэн хуейщ нэгъуэщӏ муслъымэным и пщӏэр, и мылъкур, и гъащӏэр. Ислъамым дыкъыхуреджэ зеиншэм дыкъыщхьэщыжыну, дыдэӏэпыкъуну, зыкӏи и жагъуэ дымыщӏыну, и мылъкуми дыхэмыӏэбэну. Алыхьу Тэхьэлам жиӏащ, Ибэм и мылъкур къуаншагъэкӏэ зышхым мафӏэу я ныбэм ихьэнущ, мафӏэшхуэми исынущ. Бегъымбарми жиӏащ, Зеиншэр фымыгъагъ, сыту жыпӏэмэ, а гъы макъыр жэщым, цӏыхухэр щыжейм деж, жыжьэ дыдэ мэӏу. Цӏыхухэр зеиншэхэм яхуэсакъын, яхуэщхьэпэн зэрыхуейм теухуауэ бегъымбарым мыпхуэдэуи жиӏэгъащ, Муслъымэн унэхэм я нэхъыфӏыр зеиншэ зыщыпсэурщ, зыхуей псори щигъуэту. Нэхъ унэ ӏей дыдэр зеиншэ зыщыпсэурщ, и жагъуэ куэдрэ ящӏу. Къызэраӏуэтэжымкӏэ, зэгуэрым бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын, къыжьэдэкӏащ мыпхуэдэ псалъэхэр, Сэрэ зеиншэр зыпӏымрэ жэнэтым дыкӏуэнущ. Ар жиӏэщ, и ӏэпхъуамбапщэмрэ ӏэпхъуамбэ курытымрэ къиӏэтри, зы тӏэкӏукӏэ зэкӏэщӏихащ. Ебланэрей ущиер. Пщалъэмрэ шэчалъэмрэ захуагъэкӏэ фрилажьэ. Дэ зы псэми хузэфӏэмыкӏын тетлъхьэркъым. Алыхьу лъапӏэу лъэщым фӏэщхъуныгъэ зиӏэ и пщылӏхэр къыхуреджэ, захуагъэ хэлъу зэрахьэну пщалъэмрэ шэчалъэмрэ пыщӏа ӏуэху псори. Абы къикӏыр мыращ. Зыми зрихьэлӏэн хуейкъым, къылъысым нэхърэ нэхъыбэ. Зыми нэгъуэщӏым иритын хуейкъым, абы лъыгъэсыпхъэм нэхърэ нэхъ мащӏэ. Лъэпкъ куэдыр зытекӏуэда щхьэусыгъуэщ ахэр захуагъэм пэӏэщӏэу зэрыщытар. Зэраӏуэтэжымкӏэ, бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын, мыпхуэдэу жиӏэгъащ, Фыщышынэ лей зехьэныр лэжьыным, сыту жыпӏэмэ, къемэт махуэм деж лей зрахьар кӏыфӏыгъэшхуэ хъунущ. Алыхь иным щыгъуазэ дызэрыхуищӏымкӏэ, пщалъэмрэ шэчалъэмрэ тэмэму иримылэжьахэм хьэзаб инхэр къапоплъэ. Алыхь иным жиӏащ, Унэхъуащ хьэрэмышххэр. Абыхэм езыхэм къыщыӏахкӏэ ирикъуу къыӏах, ауэ адрейхэм щыхуашэчкӏи, щыхуапщкӏи къыкӏэрач. Алыхьу лъапӏэу лъагэм къыдигъэщӏащ Шухьэйб бегъымбарым и лъэпкъыр щӏигъэкӏуэдар а лъэпкъым щыщхэм нэгъуэщӏхэр пщалъэмрэ шэчалъэмрэкӏэ къагъапцӏэу, хьэрэм яшхыу зэрыщытар зэрыарар. Алыхьу лъэщым Шухьэйбрэ абы и лъэпкъымрэ яжриӏат мыпхуэдэу, Зыгуэр щыфщэкӏэ, пщалъэхэм из фщӏы, хуэныкъуэу къизыгъахъуэхэм ящыщ фымыхъу. Шэчалъэ щыпкъэкӏи фышачэ, цӏыхухэм къалъысым фемынэцӏыж, дунейр вгъэутхъуэуи щӏым фытемыт. Алыхьу лъэщым и цӏыхухэм фарз къытщищӏащ, пщалъэмрэ шэчалъэмрэ тэмэму дрилэжьэну, къыдигъэщӏащ ди ӏуэхущӏафэхэм къазэрыкӏэлъыплъыр, Алыхьым и хабзэ шэрихьэтым утетыныр зэрынэхъыфӏыр, абы утемытмэ узэрыкӏуэдынур. Алыхь иным жиӏащ, Сэ зы псэми хузэфӏэмыкӏын теслъхьэркъым. Ари щыхьэт тохъуэ Алыхьыр и пщылӏхэм зэрадэӏэпыкъум. Пэж дыдэу, щыуагъэ гуэри хэмылъу пщалъэхэмрэ шэчалъэхэмрэ урилэжьэныр дауи тыншкъым. Ауэ сатуущӏэр хущӏэкъун хуейщ, сыт щыгъуи захуагъэр и гъуазэу зэрыщытыным. Ар тэмэм дыдэу хузэфӏэмыкӏми, тезыр къытехуэнукъым. Алыхьым зыми трилъхьэкъым хузэфӏэмыкӏын къалэнхэр. Еянэрей ущиер. Фыщыпсалъэкӏэ пэжыр жыфӏэ, фызытепсэлъыхьыр фи благъэу щытми. Абы къикӏыр мыращ. Хэт сыт жефӏэми, фи псалъэхэр тетын хуейщ пэжымрэ захуагъэмрэ, фи фейдэ зыхэлъым темыщӏыхьауэ, сыту жыпӏэмэ, ахэращ цӏыхухэм дапщэщи гъуазэ яхуэхъупхъэр. А фарзыр Тхьэм къыщӏыдитар захуэу, тэмэму дыпсэуну, нэфӏ-ней зедмыхьэну, ныбжьэгъу-жэрэгъухэм, благъэхэм, ӏыхьлыхэм задэдгъэшу зэраныгъэ зыхэлъхэр дымылэжьыну хуейщи аращ. Мы фарзым дыкъыхуреджэ гурэ псэкӏэ захуагъэм дытетыну, сыт хуэдэ щхьэусыгъуэкӏи абы демыпцӏыжыну. Къызэраӏуэтэжымкӏэ, бегъымбарым Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын жиӏэгъащ мыпхуэдэу. Сыкъэзыгъэщӏамкӏэ Тхьэ соӏуэ, дыгъуауэ къаубыдар сипхъу Фатӏимэтрауэ къыщӏэкӏами, абы и ӏэри пезгъэупщӏынутэмэ. Къурӏэн лъапӏэм Ан-Нисаӏ зи фӏэщыгъэцӏэ сурэм къыщегъэлъагъуэ апхуэдэ захуагъэ нэсым и шыфэлӏыфэхэр. Алыхьу Тэхьэлам жиӏащ мыпхуэдэу, Уэ ӏиман зиӏэхэ, щыхьэту фыщыувым деж Алыхьым и хьэтыркӏэ фыкъимыкӏуэту фызахуэ, зывумысыжми, фи адэ-анэхэр е фи благъэхэр фыумысми. Фызыхуэщыхьэтыр бейми тхьэмыщкӏэми, ар Алыхьым и ӏуэхужщ. Фи псэм зыдэвгъэшу захуагъэм фытемыкӏ. Ауэ пцӏы фупсмэ е зыщӏевгъэхмэ, Алыхьыр щыгъуазэщ фэ фщӏэм. Ебгъуанэрей ущиер. Алыхьым къалэн къыфщищӏар нэгъэсауэ вгъэзащӏэ. Алыхьым и унафэхэр, фарзхэр нэгъэсауэ зэфӏэгъэкӏын хуейщ. Ди Тхьэу ди пщым и псалъэ дэтхэнэри дэркӏэ гъуазэфӏщ, узытеплъэкъукӏ мыхъунщ, нэгъэсауэ гъэзэщӏапхъэщ. А унафэхэр итщ Къурӏэн лъапӏэм, Тхьэм и лӏыкӏуэм, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын къытлъигъэӏэсам. Фӏыцӏагъэ лъапӏэм къытхуиӏуатэхэр гурыӏуэгъуафӏэ тщещӏ бегъымбарым, Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын и сунэтым. А тхылъ ӏущхэм дызыхуаущийхэр дгъэзащӏэмэ, дызыщагъащтэхэм зыщыддзеймэ, Тхьэм и жыӏэм дедаӏуэу, гъуэгу захуэм дрикӏуэу къэплъытэ хъунущ. Алыхьу Тэхьэлар ящытхъуащ зи фарзхэр зыгъэзащӏэхэм, мыпхуэдэу жиӏэри. Ар къызыгурыӏуэнур акъылыфӏэхэр, Алыхьым хуэпэжыну къызэрагъэгугъам емыпцӏыжхэращ. А ущиехэр къыдитри, лъапӏэу лъагэм къыджиӏащ. Аращ езым и ущиер, зыщывмыгъэгъупщэ. Аращ псалъэр щыхьэт тохъуэ ущиехэр Тхьэм къызэрыбгъэдэкӏам, ахэр дегугъуу дгъэзэщӏэн зэрыхуейм. Алыхьым къыджиӏащ, аращ езым и ущиер. Зи гугъу тщӏа ӏэятхэм я япэрейр зэриухыр мыпхуэдэ псалъэкӏэщ, къывгурыӏуэмэ. Абы къикӏыр ӏэятхэм я мыхьэнэм фӏыуэ егупсысын зэрыхуейрщ. Пэж дыдэуи, гъащӏэм, цӏыхум и пщӏэм, жылагъуэм и сэбэп зыхэлъым пыщӏа ӏуэхухэр зэрыдэпхыфынур губзыгъагъэкӏэщ. Епщӏанэрей ущиер. Аращ сэ си гъуэгу захуэр, фрикӏуэ абы. Нэгъуэщӏ гъуэгухэм фытемыхьэ, Алыхьым и гъуэгум фытрашынщ. Ар абы и ущиещ, фыфӏэлӏыкӏ. Алыхь иным жиӏащ, Аращ сэ си гъуэгу захуэр, фрикӏуэ абы. Апхуэдэ гъуэгу захуэщ бегъымбарым къыхихар, пэжыгъэм дыхуэзышэр. Аращ Алыхьу Тэгьалам и пщылӏхэм дину къыдитам и купщӏэр. Алыхь лъапӏэу лъагэм жиӏащ, Жыӏэ, си Тхьэм сэ гъуэгу захуэ сытригъэуващ, аращ дин пэжри. А гъуэгур Тхьэм тыгъэ яхуищӏащ бегъымбархэм, езым и нэфӏыр зыщыхуа цӏыху гъуэзэджэхэм. Алыхьым жиӏащ мыпхуэдэу, Дытешэ гъуэгу захуэу уи нэфӏ зыщыхуахэр зытетым. А гъуэгур захуэщ икӏи закъуэщ, пэжыгъэ нэсым ещхьу. Пцӏыращ куэд хъур. Абы къыхэкӏыу пэжым и гугъу щищӏкӏэ Тхьэм ар егъэзакъуэ, гъуэгу нэпцӏхэм щатепсэлъыхькӏэ ахэр куэд зэрыхъур къыдегъащӏэ. Алыхьым жеӏэ, нэгъуэщӏ гъуэгухэм фытемыхьэ, Алыхьым и гъуэгум фытрашынщ. Абы къикӏыр пэжым пэӏэщӏэ, фӏэщхъуныгъэ зыдэщымыӏэ гъуэгухэм зыщыдзеин зэрыхуейрщ. Ахэр къыхэпхмэ, угъуэщэнущ, пэжыгъэми пэӏэщӏэ ухъунущ. Къызэраӏуэтэжымкӏэ, зэгуэрым Мухьэмэд бегъымбарым Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын и ӏэмкӏэ баш захуэ иритхъэри, мыр Тхьэм и гъуэгурщ, жиӏащ. Итӏанэ ӏушэнашэу баш зыкъом зэхитхъыхьри, мы гъуэгухэм дызыгъэгъуэщэну къыдэджэ шейтӏанхэр зытемысу зыри яхэткъым, жиӏащ. Мыпӏащӏэурэ и мыхьэнэр зэрыиныр и псалъэм къыхигъэщурэ мы ӏэятми къеджащ. Аращ сэ си гъуэгу захуэр, фрикӏуэ абы. Нэгъуэщӏ гъуэгухэм фытемыхьэ, Алыхьым и гъуэгум фытрашынщ. Зи гугъу тщӏа фарзхэм къагъэлъагъуэ дызытетыпхъэ гъуэгу захуэр, цӏыхум дунеитӏми ехъулӏэныгъэ къыщихьыфынур. Къызэраӏуэтэжымкӏэ, сыт гъуэгу захуэ хъужыр упщӏэм Алыхьыр арэзы зыхуэхъун Ибн Масхьуд мыпхуэдэу жэуап къритыгъащ. Мухьэмэду Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуэным дэ дытригъэуващ а гъуэгум и щӏэдзапӏэм, абы и кӏэухыр здэщыӏэр жэнэтырщ. Аращи, гъуэгу захуэм и щӏэдзапӏэу убж хъунущ ди гъащӏэм гъуазэ нэхъыщхьэу щыдиӏэ пэжыгъэр, Алыхьу Тэхьэлам и шэрихьэт хабзэр. И кӏэухыр Тхьэ лъапӏэм къытхуиухамэ, жэнэтырщ. Алыхьым жиӏащ, Ар абы и ущиещ, фыфӏэлӏыкӏ. Абы къикӏыр мыращ, Тхьэм фарзу къыфхуищӏахэр зыхуэунэтӏар абы и гъуэгу захуэм, и тхылъым, и хабзэм, шэрихьэтым, фызэрытетынырщ. Апхуэдэ щӏыкӏэкӏэ фӏэщхъуныгъэншэм, гъуэщэным фыкъызэрелынырщ. Къызэраӏуэтэжымкӏэ, зэгуэрым Тхьэм и лӏыкӏуэр Алыхьым и хъуэхъумрэ и сэламымрэ зылъысын щӏэупщӏащ. Фэ фщыщу хэт Тхьэ къысхуиӏуэфын, мы ӏэятхэм хуэпэжыну, жиӏэри. Итӏанэ къригъэжьащ зи гугъу фхуэтщӏа ӏэятхэр. Фыкъакӏуэт, сэ сыкъыфхуеджэнщ фи Тхьэм хьэрэм фщищӏахэм. Ӏэятищми къеджа нэужь мыпхуэдэу жиӏащ, Зи гугъу сщӏа къалэнхэр зыгъэзащӏэм Тхьэр къыхуэупсэнущ. Дахэ-дахэу зыхуэмыгъэзащӏэу Тхьэм и тезырыр мы дунейм къыщызылъэӏэсынум аращ тезыр хуэхъунур. Ауэ тезыру къилэжьар зыхуагъэӏэпхъуэурэ ахърэтым кӏуэжам къытехуэныр зыхуэдэмрэ зыхуэдизымрэ Алыхьращ зыщӏэр. Ар хуеймэ, къуаншагъэ зыӏэщӏэкӏар игъэпшынэнщ, хуеймэ, хуигъэгъунщ.